Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Yie nyei Tin-Hungh, meih za'gengh longc haic bun yie. Meih gengh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh taux daauh taux mueiz. Tov meih ceix fuqv, tov meih ceix en, tov meih ziux gouv weic meih korv-lienh yie mbuo zuiz-mienh. Yie nyei Tin-Hungh, yie buatc kouv naanc tov meih tengx. Meih gengh dau yie, meih tengx bun yie maiv gamh nziex. Yie daux gaux Ziouv, dengv Ziouv nyei mbuox, bun yie duqv hingh weic meih se zoux yie nyei Tin-Hungh. Yie nyei Tin-Hungh, meih se zoux zien Jauv, oix mingh tin-dorngh, oix zuqc yangh horpc jauv. Yesu zoux Jauv, yaac zoux zien leiz, bun yie yangh zaah maaih mienh mingh zaih fai biaux leiz meih. Yie nyei Tin-Hungh za'gengh maaih hatc maaz, Ziouv gengh nernh jiex meih hingh jiex nyungc-nyungc. Yie maiv gamh nziex, maaih Singx Lingh dorh, duqv Ziouv caux yiem, duqv Ziouv dorh yie yangh cing-nzengc jauv. Yie nyei Tin-Hungh puix duqv zuangx lungh ndiev mienh ceng, baaux ceng Zaangc Diex, ceng Yesu caux ceng Singx Lingh. Daaih hoqc Ging-Sou, yaac ei jienv zoux. Yie oix ceng Ziouv weic meih a'hneiv zipv mienh buoqc zaangc. Yie nyei Tin-Hungh, meih se zoux zien Jauv, oix mingh tin-dorngh, oix zuqc yangh horpc jauv. Yesu zoux Jauv, yaac zoux zien leiz, bun yie yangh zaah maaih mienh mingh zaih fai biaux leiz meih. Yie nyei Tin-Hungh za'gengh maaih hatc maaz, Ziouv gengh nernh jiex meih hingh jiex nyungc-nyungc. Yie maiv gamh nziex, maaih Singx Lingh dorh, duqv Ziouv caux yiem, duqv Ziouv dorh yie yangh cing-nzengc jauv. Yie nyei Tin-Hungh, yietc liuz yiem faatv maaih leiz kouv. Yie jangx taux Ziouv maaih maengc bun Ziouv tengx jiex daaih. Heuc Ziouv maaih qaqv, heuc Ziouv fingx jiex. Yiem hnyouv yie hiuv meih yietc liuz zoux yie nyei Tin-Hungh. Yiem hnyouv yie hiuv meih yietc liuz zoux yie nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh, zoux Ziouv zoux Hungh, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Meih za'gengh longx gauh longx nyungc-nyungc, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv maaih hatc maaz, Ziouv gengh maaih qaqv, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Meih gengh yietc liuz ziepc zuoqv, Ziouv, meih gengh yietc liuz haic, Ziouv, meih gengh yietc liuz faaux liuz, maiv goiv yienc, maiv goiv yienc. Yiem naaiv hnoi zuov taux mba'hnoi muonz, Ziouv hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Zoih hoc nyei en bun mienh duqv njoux, Ziouv hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv, meih gengh yietc liuz ziepc zuoqv, Ziouv, meih gengh yietc liuz haic, Ziouv, meih gengh yietc liuz korv-lienh, maiv goiv yienc, maiv goiv yienc. Meih naaic yie dongh yie heuc, meih zoux yie ndaauv kaux dorngx, maiv gunv hmuangx weic gormx yie, buangh maaih haaix hingv jiex jaax. Yie maiv gamh nziex. Tin-Hungh mborqv baaih win-wangc yiem yie nyei nza'hmien, meih se yie nyei torngv-baaix, maiv gunv sic camv jienv faaux. Yie maiv gamh nziex. Yie hiuv duqv Ziouv mingh ndaangc yie, yie hiuv meih yiem nqa'haav. Tin-Hungh zoux dorn baengh nyei biei, yietc liuz yiem yie sin heix. Meih dongh zoux yietc liuz nyei hungh, meih yaac zoux yie nyei doic. Tin-Hungh zoux dorn baengh nyei biei, yietc liuz yiem yie sin heix. Maiv jaax yiem meih nyei mbuox, kungx meih ganh haih njoux yie. Meih laengz yietc liuz goux yie, Ziouv meih hingh jiex nyungc-nyungc. Yie maiv gamh nziex. Yie hiuv duqv Ziouv mingh ndaangc yie, yie hiuv meih yiem nqa'haav. Tin-Hungh zoux dorn baengh nyei biei, yietc liuz yiem yie sin heix. Meih dongh zoux yietc liuz nyei hungh, meih yaac zoux yie nyei doic. Tin-Hungh zoux dorn baengh nyei biei, yietc liuz yiem yie sin heix. Tin-Hungh zoux dorn baengh nyei biei, yietc liuz yiem yie sin heix. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, gengh laengz zingh haic Zaangc Diex nyei en oc, dongh meih bun yie mbuo maaih qangx ih hnoi yaac haih maaih maengc ziangh jienv yiem naaiv juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex, gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex, mv gunv naaiv baamh gen za'gengh nyungc-nyungc yienc jienv mingh, Ziouv Tin-Hungh aac, mv baac Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo jangx taux buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor, Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv meih yiem yie mbuo nyei nqa'haav. Yie mbuo hiuv duqv dingc gorngv meih yiem yie mbuo nyei wuov ndaangc, Ziouv Tin-Hungh aac. Se gorngv hnangv yie mbuo mangc dingc Ziouv Tin-Hungh, Zaangc Diex, mv gunv naaiv baamh gen za'gengh nyungc-nyungc yienc jienv mingh, hnoi-hnoi maaih ziex nyungc cuotv daaih, Zaangc Diex, yie mbuo buatc taux za'gengh haiz gamh nziex nyei, mv baac Zaangc Diex, yie mbuo mangc dingc Ziouv Tin-Hungh, Zaangc Diex, yie mbuo yaac gengh kaux wuonv Ziouv Tin-Hungh, weic meih se yie mbuo ndaauh kaux nyei dorngx. Laengz zingh haic oc, Zaangc Diex. Ih hnoi yie tov Zaangc Diex ganh bun yie mbuo meih laanh nyei hnyouv haih maaih nzieqc nzingx nyei, haih juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, longc nzengc yie mbuo hnyouv, longc nzengc mbuo nyei maengc, yie mbuo sin, Zaangc Diex. Gengh weic fu-sux Ziouv Tin-Hungh, Zaangc Diex, yie laengz zingh haic oc, Zaangc Diex. Yie dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo Ziouv, Ziouv, Ziouv zoux mbuo nyei Ziouv, Ziouv. Ziouv zoux ndau kaux dorngx, ndau kaux dorngx, Tin-Hungh zoux mbuo ndau kaux nyei dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux Ziouv, Ziouv zoux mbuo ndau kaux nyei dorngx. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, domh mbong yaac haih ndaanx dongh, dongh koiv jiex laangz domh nziaaux buonc daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex hnyouv huaang. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Ziouv, Ziouv, mbuo nyei ndau kaux dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Ziouv, Ziouv, mbuo nyei ndau kaux dorngx. Jiex daaih oc, mbuo hoqc taux yietc norm hoc-dauh gorngv oc, Tin-Hungh naaic mienh nor, mbuo jangx duqv nyei hnangv. Tin-Hungh naaic mienh nor, yie gorngv yie hoqc biaa norm hoc-dauh nor, mbuo jangx duqv nyei. Liuz nor, mv deix biaa norm hoc-dauh nor, ih hnoi benx da'nyeic norm hoc-dauh mi'aqv oc. Biaa norm buoqc zaangc hoqc taux yietc norm hoc-dauh Tin-Hungh naaic mienh. Tin-Hungh naaic baamh mienh camv joux waac nyei, mv baac zoux haaix nyungc mbuo hoqc biaa joux waac hnangv oc. Liuz mbuo hoqc biaa joux jiez gorn mbuo hoqc taux da'yietv wuov joux wuov oc. Jiex daaih i norm buoqc zaangc liuz mbuo hoqc taux Tin-Hungh naaic taux Aa^ndam oc, meih yiem haaix? Ih hnoi oc, mbuo oix hoqc taux da'nyeic wuov norm waac-naaic oc. Ndaangc mbuo hoqc taux wuov norm waac-naaic, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc Tin-Hungh naaic wuov joux waac. Janx nyei waac gorngv taux gorngv mbuo oix zuqc hiuv duqv context. Context naaic faaux faaux njiec njiec wuov buoqv horngh Ging-Sou naaic, zoux haaix nyungc Tin-Hungh naaic wuov joux waac nyei, zoux haaix nyungc Tin-Hungh naaic, weic haaix nyungc Tin-Hungh naaic wuov joux waac. Dongh wuov norm ziangh hoc Tin-Hungh naaic ziangh hoc naaiv oc, da'nyeic joux waac naaic, Tin-Hungh naaic ziangh hoc naaic, Mose ninh duqv 80 hnyangx aqv. Ih hnoi mbuo hoqc nyei se Tin-Hungh naaic Mose nyei waac oc. Mose duqv 80 hnyangx aqv, 40 hnyangx oc, ninh duqv daaih yiem naaiv oc, ninh 40 hnyangx ninh yiem I^yipv Deic-Bung. Liuz yiem Faalo Hungh dinc oc, mbuo jangx duqv ninh nyei, ninh se benx Hipv^lu Mienh oc, mbuo buatc ninh benx gu'nguaaz hnangv, ninh maa mbuo buatc ninh longx haic, nzueic haic oc. Liuz ninh mbuo fingx naaic se gorngv maaih dorn nor ninh mbuo zorqv daix mi'aqv oc. Liuz mv baac ninh maa mbuo liouh jienv ninh, liuz ninh maa mbuo oc bun ninh yiem wuov gan jienv ndoqv njiec, hungh nyei sieqv zorqv ninh daaih, hopv ninh daaih benx ninh nyei dorn oc, mbuo buatc taux. Mv baac liuz ninh duqv 40 hnyangx ziangh hoc oc, ninh daav za'eix oc, oix njoux Hipv^lu Mienh. Ninh hiuv duqv gorngv ninh benx Hipv^lu Mienh oc, ninh daix yietc dauh I^yipv Mienh oc. Liuz yiem Cuotv I^yipv Sou 2 zaang 11 yiemc taux 15 wuov, liuz Faalo Hungh oix daix ninh oc, Mose ziouc biaux mingh Mi^ndien Deic-Bung oc. Yiem wuov Mose ninh longc jienv auv oc, ninh tengx ninh nyei ong-daa goux ba'gi yungh oc. Ninh yiem wuov goux duqv 40 hnyangx. Mbuo jangx duqv oc, ninh yiem 40 hnyangx yiem wuov hungh dinc oc. 40 hnyangx ih zanc ninh goux jienv, tengx ninh ong-daa goux ba'gi yungh yiem wuov deic-bung-huaang. Ninh hnangv nor nyei, liuz ih zanc naaiv ninh duqv 80 hnyangx aqv. Liuz mv baac mbuo buatc oc, mv deix 80 hnyangx nyei ziangh hoc aqv, liuz Faalo Hungh daic mi'aqv, dongh oix daix ninh dauh Faalo Hungh daic mi'aqv oc. Liuz wuov zuqc hnoi Tin-Hungh oc, ninh haiz taux ninh nyei mienh, ninh nyei mienh nzauh oc, ninh mbuo njunh jienv nyiemv jienv weic zuqc wuov I^yipv Mienh hoic ninh mbuo kouv, hoic ninh mbuo siouc kouv ziex nyungc, liuz ninh mbuo tov Tin-Hungh tengx. Liuz Tin-Hungh haiz taux ninh mbuo njunh jienv, liuz Tin-Hungh jangx taux Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac caux Apc^laa^ham, I^sakc caux Yaakopv oc. Liuz Cuotv I^yipv Sou 2 zaang 23 yiemc wuov, liuz yiem naaic da'faam zaang oc, maaih hnoi nor Mose ninh tengx jienv ninh ong-daa goux jienv ba'gi yungh oc. Mose yiem jienv norm mbong heuc Holepv Mbong nor, liuz ninh buatc douz oc, ninh buatc douz yiem jienv wuov ndiangx oc. Mv baac ndiangx naaic buatc jienv douz yiem wuov ndiangx, mv baac buatc mv douz mv zieqc yiem wuov ndiangx oc. Ndiangx, douz mv zieqc naaic ndiangx. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mingh fatv nyei, ninh mingh mangc taux, liuz haiz qiex cuotv daaih gorngv, Mose aah, Mose aah! Liuz ninh gorngv, haeqv ninh gamh nziex gorngv fungc oc, mbuo buatc douz cuotv daaih yiem naaiv ndiangx mv baac douz mv zieqc. Ih zanc naaiv douz corc haih gorngv caux meih gorngv waac oc. Liuz Mose ninh gamh nziex gorx, liuz Tin-Hungh gorngv mbuox ninh oc, mv dungx daaih fatv oc, mv dungx daaih fatv weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc meih souv jienv naaiv oc benx cing-nzengc nyei ndau, weic zuqc cing-nzengc nyei Tin-Hungh njiec daaih yiem naaiv. Hnangv nor meih souv jienv dorngx naaic cing-nzengc nyei, meih oix zuqc tutv nqoi meih heh oc. Liuz wuov zuqc hnoi Tin-Hungh gorngv mbuox ninh oc, ninh haiz taux ninh nyei mienh yiem I^yipv Deic-Bung siouc kouv. Tin-Hungh oix, ninh oix lorz qangx daaih mingh dorh ninh mbuo. Ninh oix paaiv Mose mingh dorh ninh nyei mienh cuotv. Mv baac mbuo buatc Mose ninh jaiv sin ziex nzunc, jaiv sin ziex nzunc nyei oc. Tin-Hungh gorngv ninh jaiv sin zoqc zoqc biaa nzunc ninh jaiv sin liuz, se daaih ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, yiem Cuotv I^yipv Sou 4 zaang, Tin-Hungh naaic Mose, ih hnoi dongh mbuo hoqc nyei. Yiem wuov Cuotv I^yipv Sou da'feix zaang da'yietv yiemc taux da'hmz yiemc oc, ih hnoi nyei hoc-dauh oc, meih nyei buoz nanv haaix nyungc? Tin-Hungh naaic nyei waac hnangv, meih nyei buoz nanv haaix nyungc? Cuotv I^yipv Sou da'feix zaang oc, da'yietv yiemc mingh taux da'hmz yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Mbuo jangx jienv naaiv, Tin-Hungh oix paaiv ninh mingh mv baac ninh jaiv sin jaiv sin hnangv oc. Liuz Tin-Hungh aengx caux ninh gorngv waac yiem naaiv da'feix zaang. Liuz wuov zuqc hnoi Tin-Hungh, Mose dau, se gorngv I^saa^laa^en Mienh maiv sienx yie, yaac maiv muangx yie gorngv nyei waac, ninh mbuo gorngv Ziouv maiv hinc cuotv bun yie buatc, wuov nyungc hnangv haaix nor zoux? Naaiv eix leiz nor, Tin-Hungh oix ninh mingh, oix ninh dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv, mv baac Mose gorngv eix leiz naaic, yie mingh taux mbuox ninh mbuo mv baac ninh mbuo mv sienx gorngv Tin-Hungh paaiv yie nor, yie oix zuqc hnangv nor zoux oc. Liuz Ziouv naaic gaax ninh, Ziouv naaic nyei waac dongh naaiv oc, da'nyeic zaang, da'feix zaang da'nyeic yiemc naaiv hnangv nor, ih zanc meih nyei buoz nanv haaix nyungc? Meih nyei buoz nanv haaix nyungc oc? Ih hnoi nyei waac naaic dongh naaic aqv. Mose dau, yie nanv biaav-mbiaac. Ziouv gorngv oc, guaengx njiec ndau maah! Mose ziouc guaengx biaav-mbiaac njiec ndau, biaav-mbiaac ziouc benx diuh naang daaih haeqv ninh biaux nqoi mi'aqv. Ziouv gorngv mbuox Mose, sung buoz nanv jienv naang-dueiv maah! Mose ziouc sung buoz nanv jienv naang-dueiv, naang ziouc aengx benx biaav-mbiaac daaih. Mbuo buatc ninh muangx waac oc. Mienh nanv naang naaic nanv naang-nqorngv, mv baac Tin-Hungh yaac ninh nanv naang-dueiv, mv baac ninh muangx jienv Tin-Hungh nyei waac. Nanv naang-dueiv zuqc naang nyorqv ziangx, mv baac ninh muangx jienv naang, muangx jienv Tin-Hungh nyei waac oc, nanv naang-dueiv liuz, mbuo buatc oc, diuh naang aengx benx biaav-mbiaac daaih. Ziouv gorngv, hnangv naaic, hnangv naaiv zoux weic bun I^saa^laa^en Mienh hiuv duqv Ziouv, ninh mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh, se Apc^laa^ham Tin-Hungh, I^sakc nyei Tin-Hungh caux Yaakopv nyei Tin-Hungh hinc cuotv bun meih buatc. Tin-Hungh zoux buo nyungc mbuoqc horngh nyei sic oc, bun ninh, bun cing ninh gorngv Tin-Hungh paaiv ninh mingh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, dangh mbuo daux gaux liuz mbuo juangc jienv mangc muonc deix oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Zaangc Diex, naaic gaax yie mbuo ganh nyei maengc, yie mbuo nyei buoz nanv haaix nyungc? Zaangc Diex, Ziouv bun haaix nyungc yie mbuo funx gorngv haaix nyungc maaih jaaix, haaix nyungc maaih jienv yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, Mose ninh nanv jienv pou-tong nyei ndiangx, ndiangx-ganx, ndiangx-daic, biaav-mbiaac, goux ba'gi yungh nyei biaav. Yiem ninh nyei m'zing ninh buatc naaic biaav hnangv nor hnangv. Mv baac yiem Ziouv nyei m'zing buatc mbuoqc horngh nyei sic, buatc maaih qaqv nyei, maaih hatc maaz nyei biaav, Zaangc Diex. Yie mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei, Ziouv ceix ziex nyungc fuqv bun yie mbuo nyei maengc. Mv baac nzunc baav, Zaangc Diex, yie mbuo zungv mv hiuv duqv gorngv dongh Ziouv ceix nyei fuqv naaic yie mbuo haih longc daaih. Zaangc Diex, maaih ziex nzunc yie mbuo nanv jienv hnangv Mose nor, nanv jienv diuh biaav duqv 40 hnyangx, yie mbuo zungv mv zieqv duqv benx pou-tong nyei biaav hnangv. Mv baac bun Ziouv longc, Zaangc Diex, biaav-mbiaac bun Ziouv longc gengh buatc ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Yie mbuo doqc taux Cuotv I^yipv Buonv Sou. Weic naaiv tov Ziouv njaaux yie mbuo, Zaangc Diex. Ziouv bun yie mbuo nyei fuqv, se gorngv yie mbuo nyunc bun Ziouv longc, Ziouv gengh haih longc zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en zingh oc. Laengz zingh Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo yaac koi nqoi mouz laanh muangx nyei mienh nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih zieqv duqv, bun ninh mbuo haih zipv duqv gorngv Ziouv bun ninh mbuo nyei, yiem ninh mbuo buoz naaic gengh maaih ziex nyungc longx gorx, bun ninh mbuo longc daaih weic Ziouv, Zaangc Diex. Yaac tov Ziouv dorh nyei nzuih porv Ziouv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Yie gengh laengz zingh Ziouv nyei en zingh, yaac laengz zingh bun yie maaih qangx gorngv douc duqv Ziouv nyei waac. Yie laengz zingh Ziouv nyei en zingh oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tin-Hungh paaiv mouz laanh mienh zoux ninh nyei gong oc. Naaiv mbuo zuqc hiuv duqv naaic hnangv nor. Tin-Hungh paaiv mouz laanh mienh zoux ninh gong. Mbuo nyei gong naaic mv fih hnangv. M'daaih hnangv Tin-Hungh paaiv Mose mingh zoux gong nor, mbuo naaic hnangv yie gorngv nor, mv zuqc hnangv Mose nor mingh dorh yietc fingx mienh cuotv yiem wuov zuqc zoux nouh nyei fingx oc. Mv baac dongh Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong naaic, mbuo jaiv sin nyei fai? Naaiv hnangv nor yie gorngv taux Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei gong naaic, mouz laanh mienh maaih nyungc gong nyei. Yiem mbuo jiu-baang nor, Yesu ninh maaih ninh nyei gong-zoh mbuo, ninh paaiv ninh mbuo zoux gong. Ninh mbuo zoux gong ih zanc mbuo se daaih haiz kuv fienx. Tin-Hungh paaiv mbuo mouz laanh maaih mienh, Tin-Hungh nyei gong bun mbuo zoux nyei. Mbuo jaiv sin mbuo gorngv mbuo mv haih zoux, heuc ganh dauh mienh fai yie mv maaih za'eix fai yie mv puix duqv zoux fai oc. Tin-Hungh paaiv Mose mingh dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung. Mbuo doqc camv nyei taux gorngv ninh dorh jienv cuotv, mienh hnyouv ngaengc, mienh doix-dekc Tin-Hungh, mienh gorngv ziex nyungc, Tin-Hungh dingc mbuo zuiz ziex nyungc nyei oc. Maaih ziex nyungc mbuo hoqc taux naaic mengh nyei, mv baac ih hnoi mbuo nzuonx mingh mangc taux ndaangc Tin-Hungh paaiv Mose dorh mingh nyei ziangh hoc, Mose duqv 80 hnyangx oc. 80 hnyangx naaic haaix dauh jiez gorn zoux Tin-Hungh gong? Oc, naaiv ninh duqv 80 hnyangx aqv. Ih zanc naaic ninh goux ba'gi yungh. Cuotv I^yipv Sou da'faam zaang da'yietv yiemc oc. Ninh ganh hnamv daaih nor, ninh naaiv mv puix duqv Tin-Hungh paaiv ninh zoux nyei gong aqv. Naaiv mbuo sai buatc ninh jaiv sin nyei aqv. 40 hnyangx wuov zanc ninh yiem hungh dinc oc, ninh hnamv jienv ninh njoux I^saa^laa^en Mienh, mv baac zuqc hungh oix lorz qangx daix ninh. Ih zanc ninh biaux daaih yiem naaiv deic-bung-huaang tengx mienh mangc, tengx ninh ong-daa mangc yungh 40 hnyangx aqv. Yiem wuov deic-bung-huaang ninh hnamv daaih yie gox aqv, yie mv puix duqv Tin-Hungh paaiv yie zoux haaix nyungc gong aqv. Mv baac mbuo buatc cing oc, Tin-Hungh paaiv nyei mienh, Tin-Hungh ganh liuc leiz ziangx ninh nyei mienh. 40 hnyangx, 40 hnyangx yiem hungh dinc njaaux ninh kauv hoqc nyei jauv. 40 hnyangx yiem wuov deic-bung-huaang oc, njaaux tengx ninh goux ba'gi yungh nyei jauv. Tin-Hungh paaiv ninh oc nyei ziangh hoc naaic, ninh jaiv sin biaa nzunc. Ninh jaiv sin biaa nzunc oc. Ninh gorngv nzengc jaiv sin nyei waac liuz, Tin-Hungh cingx daaih paaiv ninh zoux nyei gong oc. Corc mbuo mangc, ih hnoi mbuo mangc Ging-Sou naaic, Cuotv I^yipv Sou da'feix zaang oc, mbuo buatc taux naaic mengh nyei. Tin-Hungh paaiv Mose hnangv ninh gorngv, ninh gorngv ziangx liuz Mose daaih, ninh gorngv ziangx nzengc jaiv sin nzengc, zoux gorngv Tin-Hungh qiex jiez ninh aqv oc. Ninh daaih gorngv hnangv nor ninh mingh aqv, mv maaih dorngx jaiv sin aqv, ninh daaih mingh. Ih hnoi mbuo mangc muonc nyei ninh jaiv sin nyei jauv. Hnangv dongh ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv, dongh ih hnoi ninh naaic naaic, Tin-Hungh naaic gaax ninh oc, jaiv gorngv sin Tin-Hungh naaic gaax ninh, meih maaih haaix nyungc yiem meih nyei buoz? Meih nyei buoz naaic nanv jienv haaix nyungc oc? Naaic Tin-Hungh mv hiuv fai oc? Haaix zanc naaic baac Tin-Hungh naaic mienh naaic, mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hiuv duqv oc. Tin-Hungh hiuv duqv yietc mouh yietc setv nyei. Da'hnangv Tin-Hungh naaic Aa^ndam nor, Aa^ndam aac, meih yiem haaix? Mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hiuv duqv ninh yiem haaix, Tin-Hungh hiuv duqv ninh yiem nyei. Mv baac Tin-Hungh oix bun ninh zieqv duqv oc, oix bun ninh nyiemc oc. Naaiv yaac fih hnangv nyei, Tin-Hungh oix bun Mose oc. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hiuv duqv gorngv Mose nanv jienv biaav-mbiaac naaic, ninh naaic wuov biaav daic oc. Mose nanv jienv naaic benx pou-tong nyei biaav-mbiaac, dongh goux ba'gi yungh mienh longc bun taux Mose oc. Ninh naaic benx ndiangx-daic ndiangx-ngau. Ninh zorqv daaih mingh wuov ndau goux jienv ba'gi yungh oc. Ba'gi yungh bieqc lomc nor ninh tor cuotv daaih, hieh juv daaih nor ninh mingh dorh mingh taux hieh juv doix-dekc benx nyungc biaav. Mv baac bun taux Tin-Hungh naaic mv zeiz biaav-mbiaac. Mv daan gorngv benx biaav-mbiaac, Tin-Hungh haih longc ninh zoux nyei oc, haih longc biaav-mbiaac. Tin-Hungh haih longc mbuo. Ih hnoi naaiv yie oix bun mbuo mangc cing nyei oc, mv diuh biaav-mbiaac naaiv mbuo doqc Cuotv I^yipv Sou nor, Tin-Hungh longc zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Weic zuqc Tin-Hungh oix bun ninh zieqv duqv oc, Tin-Hungh hatc maaz, Tin-Hungh qaqv. Mbuo zaah mangc muonc deix oc. Ih hnoi mbuo mangc gaax Mose jaiv sin nyei ba'ziex nzunc. Liuz mbuo mangc gaax Mose nyei buoz nanv nyei biaav-mbiaac naaic haaix nyungc. Liuz naaic gaax mangc gaax mbuo nyei buoz mbuo nanv haaix nyungc ih hnoi. Mbuo nyei buoz mbuo maaih haaix nyungc? Mbuo maaih haaix nyungc buonv-zeic, mbuo maaih haaix nyungc qaqv, haaix nyungc mbuo nanv jienv mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh fai oc? Liuz mbuo yaac oix mangc muonc oc, mouz laanh mienh, mouz laanh mienh mbuo oix buatc cing gorngv, se gorngv Tin-Hungh haih longc nyungc-nyungc, Tin-Hungh haih longc laanh laanh mienh zoux ninh nyei gong. Yiem mbuo jiu-baang nor, mv baac oix bun maaih haaix dauh daaih zueiz jienv liuz mv zoux nyungc nyei. Weic naaiv mbuo zuqc zaah mangc gaax oc. Se gorngv mbuo daaih taux mbuo yietc nyungc mv zoux weic Tin-Hungh, hnangv mbuo nzuonx seix naaic, yie haiz maaih deix mienh wuov zunh jaav leiz mienh wuov, ninh gorngv, O, m'dauh mienh zoux ziangx gong mi'aqv oc. Yie haiz oix naaic gaax ninh mbuo, ninh mbuo zoux haaix nyungc gong aqv naaic? Ninh mbuo ziangh seix naaic zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh oc? Mv baac zunh jaav leiz mienh mbuo zunh dongh mienh oix muangx nyei, mv zeiz gorngv zien nyei jauv. Weic naaiv yie mv oix bun mbuo jiu-baang mienh daaih taux naaiv maaih mbu'ziex dauh mienh oc, ninh gorngv, O, yie mv zoux nyungc weic Tin-Hungh. Mbuo maaih qiex maaih qangx maaih nyungc haih zoux nyei. Maaih nyungc mbuo haih zoux nyei yiem mbuo jiu-baang naaic, mbuo mangc gaax Tin-Hungh bun nyei haaix nyungc fuqv, haaix nyungc dongh mbuo nanv jienv biaav-mbiaac zungv Tin-Hungh haih longc nor, Tin-Hungh ndongc haaix haih longc mbuo zoux nyei. Da'yietv nyungc oc, yie oix mbuo mangc taux mbuo weic haaix diuc jaiv sin maiv oix zoux Tin-Hungh paaiv nyei gong. Yie mbuo zuqc daux gaux lauh nyei oc, weic zuqc yie mv oix bun dongh borng buoz mienh haih jaiv sin dongh ninh mbuo haih zoux nyei. Weic zuqc yie buatc ninh mbuo haih zoux nyei, oix paaiv ninh mbuo zoux nyei, oix ninh mbuo zipv zoux nyei. Mv baac yietc nyungc yie oix zieqv duqv oc, da'hnangv Mose nor, Mose ninh gorngv ninh jaiv sin oc, mbuo buatc Tin-Hungh paaiv ninh zoux nyei gong, paaiv ninh ziangh hoc naaic mbuo buatc oc, ninh jaiv sin, ninh zoux nyungc jaiv sin oc, ninh give excuse. Hnangv mbuo mienh oc, maaih ziex nyungc mbuo haih zoux nyei mv baac mbuo heuc mienh zoux aqv, bun mienh zoux maah, yie mv puix duqv zoux haah. Mbuo mangc taux Mose ninh jaiv sin nyei liuz, mbuo mangc gaax mbuo ganh mv baac hnangv nor nyei fai? Ninh mangc gaax mbuo nyei maengc dongh Tin-Hungh, yiem Tin-Hungh oc, yiem mbuo cuotv seix daaih taux mbuo nzuonx seix oc, fai yiem mbuo siang-yungz jiex daaih taux mbuo nzuonx seix naaic, mbuo zuqc gorngv mengh nzengc mbuo Tin-Hungh. Mbuo haaix nor ziangh, mbuo haaix nor zoux weic Tin-Hungh. Sorng mbuo ziangh mbuo nyei maengc naaic, yie haaix nor zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh, zoux haaix nyungc dongh gauh ndaauv deix yie nyei maengc. Meih maengc jiex mi'aqv, meih maengc nzuonx seix mv baac haaix nyungc dongh meih zoux daaih haih borqv jienv gauh ndaauv deix mienh jangx taux. Mbuo mangc taux zoux gong-zoh nyei mienh ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo nzuonx seix mingh lauh haaix ziex cin hnyangx oc, mv baac ninh mbuo zoux nyei ih zanc mbuo corc hoqc taux ninh mbuo nyei maengc. Yie oix mbuo hnangv nor hnamv taux bun mienh jangx taux nyei maengc, bun mienh hnamv taux nyei maengc. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, liuz mbuo mangc gaax hnangv Mose nor, Tin-Hungh paaiv ninh zoux gong oc, mv baac ninh jaiv sin. Liuz mbuo mangc gaax mbuo ganh oc, mbuo mv baac hnangv ninh nyei fai oc? Da'yietv jiex zuqc ninh jaiv sin oc, Tin-Hungh gorngv oc, ninh jaiv sin gorngv ninh mv puix duqv ninh zoux Tin-Hungh gong oc. Tin-Hungh naaic ninh, Cuotv I^yipv Sou da'3 zaang 11 yiemc taux 12 yiemc oc, Tin-Hungh ninh hnangv naaiv gorngv, Mv baac Mose gorngv mbuox Tin-Hungh, Yie benx haaix dauh? Tin-Hungh gorngv, Yie oix paaiv meih mingh dorh nyei mienh yiem I^yipv cuotv oc. Ninh gorngv ninh mv puix duqv zoux oc. Da'yietv nyungc ninh hnangv naaiv gorngv oc, yiem wuov Cuotv I^yipv Sou da'3 zaang 11 mingh taux 12 gorngv, Mv baac Mose gorngv mbuox Tin-Hungh, Yie benx haaix nyungc mienh cingx daaih haih mingh taux Faalo Hungh wuov, dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung? 12 yiemc nor, Tin-Hungh gorngv, Yie oix caux meih yiem. Naaiv zoux jangx-hoc bun cing yie paaiv meih mingh. Meih dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung, meih mbuo oix daaih naaiv norm mbong zaangc yie. Zien nor, mbuo mouz laanh mienh aah, mbuo mv puix duqv zoux Tin-Hungh gong oc. Mbuo mv puix duqv. Mv baac mv puix duqv zoux Tin-Hungh gong naaic mv zeiz benx mbuo jaiv sin, mv oix zoux. Mose naaiv jienv nyei, mv kang naaiv ninh gorngv duqv zuqc nyei. Ninh zieqv duqv gorngv, yie mv puix duqv zoux Ziouv nyei gong. Ziouv aah, yie benx haaix nyungc mienh, meih cingx daaih paaiv yie mingh Faalo Hungh? Zinh ndaangc wuov Faalo Hungh zungv oix daix yie niaa. Ninh hnyouv hnamv taux naaic, zinh ndaangc yie yiem Faalo Hungh niaa, zinh ndaangc yie hungh dinc niaa, yie nanv hungh dinc nyei biaav niaa, ih zanc naaic yie nanv jienv goux ba'gi yungh nyei biaav hnangv. Yie haih fu, yie fu haih puix duqv mingh caux hungh gorngv waac, puix duqv mingh dorh meih nyei baeqc fingx biei ziux mienh cuotv daaih? Ninh hnangv nor hnamv oc. Zien nor mbuo mouz laanh mienh zoux Tin-Hungh gong mienh mbuo yaac zuqc hnangv nor hnamv nyei. Mbuo mv puix duqv zoux Tin-Hungh gong. Baulo ninh gorngv, yie zuiz-mienh oc, domh zuiz-mienh, yie mv puix duqv zoux, mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei en zingh bun taux ninh douc Tin-Hungh waac. Mv baac mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv caux mbuo yiem tengx mbuo. Se gorngv Ziouv paaiv mbuo, mbuo hiuv duqv mbuo mv puix nyei, mv baac Ziouv caux mbuo yiem, mbuo mv dungx jaiv sin zoux nyei gong. Naaiv da'yietv nyungc ninh jaiv sin oc, mbuo buatc taux ninh gorngv ninh mv puix duqv zoux Tin-Hungh gong. Da'nyeic nyungc ninh jaiv sin oc, ninh gorngv ninh zungv maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mbuox. Cuotv I^yipv Sou 3 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc, Mose gorngv mbuox Tin-Hungh, Se gorngv yie mingh taux I^saa^laa^en Mienh wuov, yie gorngv mbuox ninh mbuo, Meih nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh heuc yie daaih lorz meih mbuo. Se gorngv ninh mbuo naaic gaax yie, Ninh nyei mbuox heuc haaix nyungc? Yie oix zuqc hnangv haaix nor dau ninh mbuo? Tin-Hungh gorngv mbuox Mose, Yie nyei mbuox se heuc Yietc Liuz Ziangh Jienv Wuov Dauh. Meih oix zuqc, ninh gorngv, meih oix zuqc mbuox ninh mbuo, mbuox ninh mbuo heuc Yietc Liuz Ziangh Jienv Wuov Dauh paaiv meih daaih lorz ninh mbuo. Naaiv naaic mv zeiz gorngv Janx nyei waac naaiv. Naaiv naaic mv nzunc naaiv benx da'nyeic nzunc jaiv sin ninh jaiv dorngc aqv oc. Benx da'nyeic nzunc jaiv sin oc. Mv zeiz gorngv ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Mv baac ninh oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei mbuox naaic. Mv zeiz gorngv ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh zungv gorngv mbuox yaac, Mose aac, Mose. Ninh gorngv, Yie naaiv. Meih souv jienv Tin-Hungh cing-nzengc nyei nza'hmien, ninh hiuv duqv Tin-Hungh haaix dauh nyei. Tin-Hungh se yietc liuz ziangh jienv nyei, yietc liuz yiem nyei, yietc liuz zien wuov dauh Tin-Hungh, ninh hiuv duqv naaic nyei. Mv baac ninh oix gorngv taux gorngv, Yie mingh taux nor, mienh oix naaic gaax haaix dauh paaiv meih mingh aac? M'dauh nyei mbuox naaic haaix nyungc oc? Haaix dauh meih div haaix dauh oc? Weic zuqc naaic jienv nyei maaih camv, yie zungv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mbuox. Mbuo jangx duqv yiem siang-ngaengc waac nyei. Mbuo jangx duqv yiem siang-ngaengc waac maaih deix mienh mingh zunc mienv nor, mbuo jangx duqv nyei. Ninh mbuo mingh zunc mienv oc, liemh mienv gorngv mbuox ninh mbuo, Yie hiuv duqv Yesu nyei mbuox, hiuv duqv Baulo nyei mbuox nyei, mv baac meih mbuo haaix dauh? Ninh mbuo gorngv, Yie dengv Baulo wuov dauh Tin-Hungh oc. Baulo wuov dauh Yesu zunc mienv nor, mienv hnangv nor dau oc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh haaix dauh nyei fai oc? Ninh zoux mbuo nyei Ziouv, zoux mbuo Njoux Ziouv nyei fai? Naaiv naaic jienv nyei. Maaih mienh yiem setv mueiz ninh gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mv hiuv duqv mbuo. Weic zuqc mv deix haaix nyungc oc, ninh mbuo longc nzuih guanh nyiemc hnangv, ninh mbuo maengc mv ziangh daaih. Mv zeiz gorngv Ziouv mv hiuv duqv ninh mbuo, ninh mv hiuv duqv Ziouv mv zeiz oc. Weic zuqc ninh mbuo mv maaih jiu tong, mv maaih relationship. Tin-Hungh zeix gengh zoux ninh mbuo nyei Ziouv, gunv ninh mbuo nyei maengc oc. Ninh mbuo gorngv naaic hnangv da'faam wuov nzunc oc, ninh jaiv sin ninh gorngv, I^saa^laa^en Mienh ndongc haaix mv sienx meih paaiv yie daaih. Ninh gorngv mbuox Tin-Hungh oc, Tin-Hungh paaiv ninh mingh, mv baac ninh gorngv da'faam nzunc gorngv, I^saa^laa^en Mienh aah, ndongc haaix mv sienx meih paaiv yie daaih. Yiem Cuotv I^yipv Sou 4 zaang 1 yiemc taux 9 yiemc nor, Mose dau, Se gorngv I^saa^laa^en Mienh maiv sienx yie, yaac maiv muangx yie gorngv nyei waac, ninh mbuo gorngv, Ziouv maiv hinc cuotv bun meih buatc wuov nyungc hnangv haaix nor zoux? Naaiv mbuo zuqc jangx jienv oc, yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, ziex baeqv hnyangx oc, zoqc zoqc 400 hnyangx aqv. Tin-Hungh mv hinc cuotv mbuox ninh mbuo oc. Mbuo jangx jienv ninh mbuo zoux nouh yiem wuov I^yipv Deic-Bung naaic, ziex baeqv hnyangx aqv. Zinh ndaangc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac oc, ninh yiem Yosepv njiec daaih oc, yiem jienv zoux nouh naaic, ninh mbuo hiaangx, ninh mbuo maaih 70 lengh dauh mienh hnangv. Ih zanc ninh mbuo hiaangx gorngv taux biei ziux mienh nor oc. Ziex baeqv hnyangx yiem I^yipv Deic-Bung aqv. Liuz Tin-Hungh mv caux ninh mbuo jiu tong, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Maaih camv nyei oc, liuz Tin-Hungh mv caux ninh mbuo jiu tong hnangv nor nor, ninh mbuo mingh taux mbuox gorngv, Ov, Tin-Hungh ih zanc oc, ziex baeqv hnyangx, 300, 400 hnyangx aqv, ih zanc Tin-Hungh hinc yaangh fai gorngv Tin-Hungh laauc yaangh daaih mbuox yie naaic, ndongc haaix ninh mbuo mv sienx. Ziouv mv hinc cuotv bun meih buatc lorqc wuov nyungc naaic, yie hnangv naaiv gorngv mbuox ninh mbuo oc. Mose dorh ziex nyungc daaih jaiv sin. Tin-Hungh zoux naaic, zoux buo nyungc oc mbuoqc horngh nyei sic, zoux buo nyungc mbuoqc horngh nyei sic bun cing gorngv Tin-Hungh hinc cuotv daaih bun ninh, Tin-Hungh paaiv ninh. Aav dangh mbuo mangc muonc oc, buo nyungc lengc jeiv mbuoqc horngh nyei sic. Da'feix nyungc ninh jaiv sin oc, ninh corc mv gaux naaic. Ninh gorngv oc, ninh gorngv, Yie mv haih gorngv waac. Ninh gorngv da'feix nyungc, Yie gorngv waac mv mbiaangc nyei mienh. Cuotv I^yipv Sou 4 zaang 10 yiemc taux 12, Mose aengx gorngv mbuox Ziouv, O Ziouv aah! Yie m'daaih maiv haih gorngv waac mbiaangc nyei mienh. Jiex daaih nyei ziangh hoc maiv haih meih caux yie, meih nyei bou, gorngv waac taux ih zanc, yie corc maiv haih gorngv waac mbiaangc. Yie gorngv waac donx ngaapc ngaapc ngutv ngutv nyei. Ziouv gorngv mbuox ninh, Haaix dauh zeix meih nyei nzuih? Se yie oc, Tin-Hungh zeix ninh nyei nzuih daaih. Se yie, Tin-Hungh gorngv ninh zeix ninh nzuih daaih. Ziouv ganh hnangv zeiz mv zeiz? Zeiz nyei oc, Tin-Hungh zeix ninh nzuih daaih. Meih gunv mingh aqv. Yie ganh oix tengx meih gorngv, horpc zuqc hnangv haaix nor gorngv, yie yaac caux meih yiem. Naaiv benx da'feix nzunc oc. Ih jaax hnoi yaac maaih mienh camv gorn ninh mbuo hnangv nor jaiv sin nyei. Tin-Hungh hitv paaiv ninh mbuo zoux gong oc. Tin-Hungh mbuox mbuo mouz laanh mienh mingh zunh kuv fienx oc. Mbuo mangc Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, liuz Tin-Hungh paaiv mbuo mingh zunh kuv fienx mbuox maanc mienh. Mv zeiz paaiv zunh doz mienh hnangv, mv zeiz paaiv douc waac mienh, mv zeiz paaiv gong mienh hnangv, paaiv mouz laanh mienh. Mv baac maaih deix mienh yaac hnangv nor gorngv mbuox Tin-Hungh oc. Ninh mbuo gorngv, Ziouv aah, yie naaic ngapv-ngapv nqutv-nqutv nyei mienh, gorngv waac naaic mv haih gorngv, gorngv waac mv mbiaangc mienh. Ih jaax hnoi daaih maaih mienh hnangv nor, O, yie mv zeiz douc waac mienh, yie mv zeiz zoux fin, yaac mv zeiz zoux saeng nyei mienh. Liuz nor yie mv haih mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Mbuo buatc taux mv nyungc mienh gengh camv gorx. Mv baac mbuo buatc oc, Tin-Hungh ninh laengz jienv gorngv, meih mingh taux haaix baac Tin-Hungh caux meih yiem. Meih, haaix dauh zeix meih nzuih daaih oc, Tin-Hungh zeix meih nzuih daaih. Tin-Hungh bun meih oix gorngv dongh meih horpc zuqc gorngv nyei. Naaiv jienv gorngv bun mbuo nyei. Maaih deix mienh gorngv, O, yie mv haih gorngv mbuox deix mienh aac. Meih mv zuqc gorngv hiuv taux Tin-Hungh jauv, gorngv taux meih zingh ginx, Tin-Hungh hnangv nor yienc meih nyei maengc. Hnangv wuov dauh zingh maengh mienh naaiv gorngv, Yie mv hiuv duqv haaix dauh zorc yie m'zing, yie m'zing maengh coc yie mangc mv buatc, mv baac yie hiuv duqv gorngv yie m'zing maengh ih zanc yie mangc duqv buatc daaih. Ninh nyei zingh ginx naaic ninh hnangv nor gorngv oc. Ndongc naaic hnangv gaux mi'aqv, naaic ninh gorngv kuv fienx naaiv oc. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo nyei, mbuo mangc buatc mbuo hnangv yie gorngv, naaiv mbuo buatc taux naaiv gengh jaiv naaic, gengh jaiv sin nyei jauv gengh hnangv nor. Maaih deix mienh gorngv mv haih gorngv, mv baac diuh nyungc haih gorngv gorngv, gorngv phone yaac mbiaangx, caux mienh gorngv diuh nyungc yaac mbiaangx, gorngv horpc zuqc gorngv nyei mienh yaac mbiaangx gorngv, mv baac mbuox mienh taux Tin-Hungh waac naaiv, ninh gorngv, O, yie mv haih gorngv aac. Haiz mienh gorngv jaav jauv yie mv haih doix-dekc aac. Haiz mienh gorngv daaih pien nyei jauv yie mv haih gorngv mbuox mienh aac, jaav nyei sic aac, weic zuqc sienx Tin-Hungh mienh. Naaic mv zeiz oc. Mbuo horpc zuqc haih hnangv nor gorngv, mbuo mv dungx jaiv sin. Naaiv benx da'feix nyungc. Da'hmz nyungc Mose jaiv sin oc, ninh zungv heuc Tin-Hungh paaiv ganh dauh. Mv zuqc naaiv zoux Tin-Hungh qiex jiez oc. Tin-Hungh paaiv ninh heuc mingh dorh mingh I^yipv Deic-Bung oc. Ninh jaiv biei nzunc mi'aqv, mv nzunc benx da'hmz nzunc oc. Da'hmz nzunc ninh gorngv, ninh zungv heuc Tin-Hungh paaiv ganh dauh. Cuotv I^yipv Sou da'feix zaang 13 yiemc taux 17 yiemc, 13 yiemc ninh gorngv, Mv baac Mose aengx mbuox Tin-Hungh oc, dau Tin-Hungh, Ziouv aah! Tov meih paaiv ganh dauh maah! Tov meih paaiv ganh dauh mingh maah! Mbuox Tin-Hungh ginv ganh dauh, Yie maiv oix zoux dongh meih zoux nyei gong. Meih heuc yie zoux naaic, yie mv oix zoux. Biaa nzunc oc, biaa nzunc ninh jaiv sin. Mv nzunc Tin-Hungh qiex jiez haic ninh. Ninh corc aengx lorz qangx daaih jaiv sin, mv baac Tin-Hungh yaac korv-lienh ninh oc. Tin-Hungh ndongc naaiv korv-lienh zuiz-mienh. Biaa nzunc ninh ndongc naaiv jaiv sin naaiv oc. Mv baac Tin-Hungh gorngv, Hnangv nor nor oc, dorh jienv meih gorx mingh, heuc meih gorx zoux meih nzuih duqv hnangv nor naaic. Mbuo buatc daaih naaiv hnangv nor nyei. Liuz mbuo buatc oc, Tin-Hungh paaiv ninh zoux nyei gong ninh mv zoux oc. Liuz dorh jienv ninh gorx mingh, nqa'haav mbuo buatc ninh gorx zoux haaix nyungc oc. Ninh mbuo dorh jienv mienh cuotv nyei ziangh hoc, ninh gorx, mbuo buatc oc, mienh oix zaangc zienh, ninh gorx tengx jienv mienh zoux zienh. Mbuo buatc oc, hoic ninh mbuo ziex nyungc aqv. Mbuo buatc taux naaiv naaic camv yaac hnangv Tin-Hungh mbuox Apc^laa^ham nor, Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham cuotv oc. Apc^laa^ham ganh cuotv, mv baac ninh mv daan ninh ganh cuotv, dorh jienv ninh nyei fun cuotv. Liuz nqa'haav ninh fun zoux ziex nyungc hoic ninh aqv. Naaiv mbuo buatc taux gengh jienv nyei heuc naaiv, mbuo buatc taux da'yietv mbuo hoqc taux oc, ninh jaiv sin liuz, ih hnoi mbuo hoqc taux nyei oc, Tin-Hungh paaiv Mose, mv baac Mose kungx jaiv sin hnangv, mv baac Tin-Hungh naaic gaax ninh oc, yiem wuov mbu'ndongx nyei ziangh hoc gorngv jienv jaiv sin, jaiv sin, jaiv sin nyei ziangh hoc oc, biaa nzunc jaiv sin liuz, Tin-Hungh naaic gaax ninh, Meih nyei buoz nanv haaix nyungc? Ih hnoi mbuo hoqc nyei dongh naaiv oc, Meih nyei buoz nanv haaix nyungc oc? Mose dau ninh, Nanv biaav-mbiaac. Nanv biaav-mbiaac oc. Tin-Hungh hiuv duqv ninh nanv haaix nyungc nyei. Ninh zoux haaix nyungc nanv nyei oc. Mv baac zoux haaix nyungc Tin-Hungh naaic? Tin-Hungh hiuv duqv ninh nanv biaav-mbiaac nyei, zoux haaix nyungc naaic ninh? Mose nanv nyei biaav-mbiaac naaic, juqv ndorqc nyei jauv oc, juqv ndorqc nyei ndaauv. Liuz mv diuh biaav-mbiaac naaiv goux ba'gi yungh longc oc, biaav-mbiaac yiem ndau oc, mv yuonh nyei dorngx, faaux mbong mv yuonh, longc naaiv daaih mbiaac jienv faaux. Se gorngv oc, ba'gi yungh oc, mbuo buatc bieqc lomc mingh oc, dorh mv diuh biaav-mbiaac mingh ken ba'gi yungh cuotv. Duih mbiungc nyei ziangh hoc liemh zeih ndau lungh hmuangx daaih oc, ba'gi yungh mangc mv buatc. Mv diuh biaav-mbiaac naaiv goux ba'gi yungh mienh nanv jienv zong ga'ndiev ndau bongh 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 deix, ba'gi yungh haih muangx duqv haiz gan jienv mingh. Yiem naaiv mv diuh biaav-mbiaac naaiv oc, mbuo buatc taux oc, mv daan gaax longc dangv jienv ba'gi yungh, buatc oc, ndortv mbaengx dangv jienv oc, longc jienv goux ba'gi yungh. Mbuo buatc taux mv daan hnangv, buatc hieh juv daaih yaac longc mv diuh biaav-mbiaac caux benx doix-dekc taux hieh juv. Naaiv biaav-mbiaac naaiv tengx goux dangv ziex nyungc nyei, goux ba'gi yungh mienh nyei maengc, goux ba'gi yungh nyei hnangv benx weapon nor, yaac bun ninh mbuo taux naaic hnangv nor. Mose naaic ninh hnoi-hnoi longc mv diuh biaav-mbiaac. Ninh bangc mv diuh biaav-mbiaac. Mv diuh biaav-mbiaac naaiv ninh cuotv ga'nyiec ka'lau, ninh yaac nanv jienv diuh biaav-mbiaac. Mv daan gorngv ninh benx 80 hnyangx nyei, ninh bangc mv diuh naaiv, mv diuh biaav-mbiaac zoux gorngv benx ninh bangc nyei jauv. Nanv jienv diuh biaav-mbiaac cingx bun cing gorngv ninh naaic goux ba'gi yungh mienh. Goux ba'gi yungh mienh nanv jienv diuh biaav-mbiaac bun cing gorngv m'dauh mienh naaic tengx goux ba'gi yungh. Zoux gorn ninh zinh ndaangc ninh yiem hungh dinc, mv baac ih zanc ninh zungv tengx ninh nyei ong-daa goux hnangv. Haaix nyungc mv maaih aqv, jiemc gorx zengc diuh biaav-mbiaac hnangv. Naaiv yaac bun cing taux ninh nyei maengc. Mv diuh biaav-mbiaac yaac bun cing gorngv ninh aeqv, ninh maaih nyei se dongh mv diuh biaav-mbiaac biaav-daic hnangv. Ninh mv zeiz zoux goux ba'gi yungh ziouv, ninh tengx mienh goux hnangv, tengx ninh ong-daa goux hnangv. Ninh geh ih zanc naaiv hoc naaiv, dangx douh dangx donx jiemc nyei ziouc, kouv nyei ziouc yiem ninh maengc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, ninh kungx maaih nduqc diuh biaav-mbiaac yiem ninh maengc. Naaiv yaac bun cing ninh gengh jomc gorx yiem ninh maengc oc. Naaiv mv diuh biaav-mbiaac yaac bun ninh jangx taux 40 hnyangx yiem ninh nyei maengc. Zinh ndaangc ninh lunx nyei ziangh hoc yiem hungh weic naaic, ninh mv baac nanv jienv biaav nyei. Mv baac yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, hungh nyei biaav naaic, mbuo buatc oc, mbuo doqc taux Ging-Sou mbuo hiuv nyei. Haaix dauh mienh taux hungh nza'hmien nor, hungh sung diuh biaav mingh nor, gorngv a'hneiv zipv nyei. Zorqv hungh mv sung nor, haaix dauh mienh goiv bieqc nor, ninh mbuo zuqc daic aqv. So yiem wuov hungh dinc naaic, hungh dorn fai hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo maaih biaav weic zuqc ninh mbuo sung nyei biaav naaic benx hatc maaz. Ih zanc naaiv ninh goux ba'gi yungh hnangv, 40 hnyangx ninh jangx zuqc ninh nyei hungh dinc nyei biaav oc. Ih zanc naaiv ninh goiv pou-tong nyei biaav. Ih zanc naaiv ninh nanv jienv diuh biaav-mbiaac goux yungh hnangv. 40 hnyangx goux ba'gi yungh naaic, liemh zeih hnangv nor buatc taux Tin-Hungh hnangv nor gorngv paaiv ninh zoux nyei gong. Oc, liuz ninh gengh hnamv zaaic, ninh se hnangv nor jaiv sin oc. Yie naaic gaax mbuo jiu-baang mienh muoz oc, meih mbuo maaih haaix nyungc yiem mbuo nyei buoz? Meih mbuo nanv jienv haaix nyungc yiem mbuo nyei buoz? Maaih deix gorngv yie mv nanv lorqc, kungx nanv phone hnangv oc. Fai gorngv maaih deix gorngv yie mv maaih haaix nyungc yiem nyei buoz lorqc, yie naaic kungx kungx buoz mienh houv. Mbuo maaih nyungc mbuo nanv yiem mbuo nyei maengc nyei oc. Mv gunv haaix nyungc baac yiem mbuo norm hoc mbuo hnamv jienv oc, haaix nyungc mbuo nanv jienv, haaix nyungc nanv jaaix yiem mbuo nyei maengc, mbuo funx mbuo zuqc nanv jienv, mbuo mingh haaix ndau mbuo zuqc nanv jienv, mingh haaix ndau mbuo zuqc nanv jienv, mbuo hnamv taux naaic oc. Jiex daaih oc, yie hiuv duqv gorngv maaih deix mienh naaic yiem ninh mbuo maengc ninh mbuo nanv jienv naaic ninh mbuo nyei zuiz. Ging-Sou ninh gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, mv baac mbuo nanv jienv dongh mbuo zoux jiex nyei zuiz mbuo mv haih guangc. Maaih deix naaic ninh nanv jienv jiex daaih nyei mun oc. Mv gunv gorngv Tin-Hungh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo benx loz benx siang-zeix daaih mienh, mv baac maaih ziex dauh nanv jienv ninh mbuo mun, zinh ndaangc 30 hnyangx, 40 hnyangx jiex daaih, ziex hnyangx jiex daaih oc, haaix nyungc haaix nyungc mun yiem nyei maengc yie corc nanv jienv deix yiem nyei maengc. Maaih deix mv daan gorngv nanv jienv ninh mbuo zuiz, nanv jienv ninh mbuo mun oc, mv baac maaih deix naaic ninh mbuo maaih ziex nyungc nyei, ninh mbuo gorngv, o, ninh mbuo haaix nyungc, ninh mbuo funx daaih yiem ninh mbuo maengc naaic ninh mbuo mv maaih lamh hnamv dorngx, ninh mbuo mv zic Tin-Hungh oc, fai gorngv ninh mbuo mv maaih zic zinh, ninh mbuo mv maaih buonv-zeic nyei mienh. Hnangv Mose gorngv nor, yie mv maaih buonv-zeic mingh lorqc, mv haih mingh dorh lorqc, yie mv zic duqv lorqc, yie zungv mv hiuv duqv meih ndongc haaix benx. Mbuo maaih ziex dauh nyei oc, yie mv hiuv duqv gorngv mbuo nanv haaix nyungc biaav-mbiaac yiem mbuo nyei maengc. Hnangv Mose nanv jienv oc, Mose ninh nanv 40 hnyangx diuh biaav-mbiaac. Maaih nyungc naaic biaav-mbiaac naaiv oc, mbuo mbai mienh nor, mbuo buatc corc mbuo zaux mun nyei mienh mbuo mbiaac zoux biaav nor, zoux douc nor mbuo gengh zuqc hnangv nor mi'aqv. Liuz mbuo bangc diuh biaav-mbiaac mi'aqv, diuh biaav-mbiaac naaic zoux hoic mbuo mi'aqv oc. Weic naaic Janx daaih mv oix bun mbuo zanc mbiaac ziex nyungc. Mv baac Mose ninh mbiaac diuh biaav-mbiaac 40 hnyangx, zoux gorngv ninh bangc diuh biaav-mbiaac mi'aqv. Naaiv biaav-mbiaac naaic benx buonc ninh nyei maengc mi'aqv oc. Liuz ninh nanv jienv lauh daaih liuz, mv daan gorngv benx buonc ninh nyei maengc hnangv, ninh buatc ninh nyei maengc tong taux ninh biaav-mbiaac. Ninh gorngv, yie naaic daaih goux ba'gi yungh mienh hnangv. Ninh mv haih mangc taux ninh haih zoux diuh nyungc gong weic Tin-Hungh aqv, weic zuqc ninh duqv 80 hnyangx. Mose hnamv daaih nor, daix yietc seix mienh oix zuqc goux ba'gi yungh taux daic mv bei. Ninh nyei hnamv naaic hnangv nor nyei. Maaih ziex dauh mbuo mv baac hnangv nor hnamv yiem mbuo nyei maengc nyei oc. Mbuo nanv jienv diuh biaav-mbiaac ndongc naaiv lauh aqv. Mv baac Tin-Hungh mv zeiz oc. Tin-Hungh naaic naaic mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hiuv duqv ninh nanv biaav-mbiaac. Tin-Hungh oix Mose buatc tong Tin-Hungh nyei m'zing. Tin-Hungh oix ninh buatc tong taux Tin-Hungh zuqc jangx jienv 40 hnyangx ninh nanv jienv hungh dinc nyei biaav oc. Ih zanc naaiv 40 hnyangx ninh nanv ba'gi yungh nyei biaav. Meih hnamv daaih nor, ninh hnamv taux haaix nyungc ninh nyei maengc naaic? Zinh ndaangc yie lunx nyei ziangh hoc yie wuov hungh oc, yie wuov hungh weic, yie wuov hungh nduqc wuov ziex nyungc nyei oc. Ih zanc naaiv taux naaiv daaih zuqc zoux goux ba'gi yungh mienh 40 hnyangx. Mv baac ih zanc Tin-Hungh gorngv heuc yie nzuonx mingh dorh deix mienh cuotv. Zinh ndaangc yie gorngv yie oix njoux ninh mbuo, ninh mbuo corc oix gorngv hoic yie, yie zuqc biaux daaih. Ninh hnamv taux ziex nyungc nyei yiem ninh maengc oc. Mbuo buatc taux yiem baamh mienh nyei m'zing nor hnangv nor aqv. Zeiz hnangv mbuo nyei maengc daaih mbuo gox aqv, daaih mv siau aqv. Mbuo hnamv daaih nor hnangv nor, yiem baamh mienh m'zing nor mbuo ndortv ndongc naaiv go. Zinh ndaangc mbuo yiem hungh weic zoux hungh dorn, ih zanc mbuo zoux ba'gi yungh, goux ba'gi yungh, mbuo ndortv go haic, daaih mbuo nyei maengc daaih mv maaih lamh hnamv dorngx, mv maaih lamh kaux dorngx, mv maaih lamh bangc dorngx, daaih mv zic haaix nyungc aqv, mv maaih jaax-zinh mv bei. Baamh mienh nyei m'zing nor hnangv nor mangc. Mv baac Tin-Hungh nyei m'zing mv zeiz hnangv nor mangc. Mbuo doqc Hipv^lu Sou 11 zaang 23 yiemc taux 26 yiemc hnangv naaiv gorngv, weic Mose nyei diex maac maaih sienx fim. Mose cuotv seix wuov zanc ninh mbuo buatc ninh ziangh duqv nzueic haic, ziouc zorqv ninh bingx 3 hlaax nyieqc. Ninh mbuo yaac maiv gamh nziex hungh diex njiec nyei lingc. Yiem wuov gitv lungh ndiev oc, Faalo hungh njiec lingc daaih, haaix dauh yungz duqv dorn zoi njiec wuov ndoqv daic nzengc. Se gorngv haaix dauh hnangv nor lorqc, ninh mbuo zuqc daic aqv. Mv baac deix domh mienh ninh mbuo taaih Tin-Hungh, ninh mbuo buatc ninh mbuo nyei dorn lengc jeiv haic, ninh mbuo goux jienv oc, goux jienv 3 hlaax nyieqc liuz, mangc daaih goux hlo maiv haih goux oc, ninh mbuo bun ninh zorqv naaiv an jienv norm ndaan oc, bun ninh wuov wuom cuotv. Liuz mbuo buatc taux Faalo Hungh nyei sieqv oc, zorqv ninh daaih, ninh mbuox heuc Mose yiem ndoqv zorqv cuotv daaih, weic Mose maaih sienx fim ninh hlo daaih. Mv gunv ninh hlo daaih ninh yiem wuov I^yipv Deic-Bung nor ninh zungv zoux hungh oc. Mv baac weic Mose maaih sienx fim ninh hlo daaih, wuov zanc ninh maiv oix ndaam mengh zoux Faalo Hungh nyei dorn. Ninh nyunc caux Tin-Hungh nyei baeqc fingx siouc kouv, yaac funx se gauh longx duqv caamx baav zuiz nyei njien-youh. Ninh funx weic Giduc diev nyaiv gauh zic I^yipv Deic-Bung jaaix nyei zinh zoih, weic zuqc ninh hnamv taux nqa'haav hingv oix duqv nyei zingh nyeic. Mbuo buatc oc, yiem wuov ginv lungh ndiev naaic, ninh se gorngv ninh yiem jienv wuov nor, ninh duqv zoux Faalo Hungh sieqv nyei dorn oc. Mv baac mbuo buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic bun ninh nyei dorc oc, lorz ninh ganh nyei maa daaih dorh ninh hlo daaih, njaaux taux ninh gorngv ninh naaic benx Hipv^lu Mienh, benx Tin-Hungh nyei fingx nyei mienh. Liuz ninh gorngv Mose ninh maaih sienx fim yiem Tin-Hungh, ninh hlo daaih ziangh hoc ninh ginv mv ndaam mengh zoux hungh nyei dorn, mv baac ninh ginv oc nyunc benx bou benx nouh siouc kouv, weic zuqc ninh mv hnamv taux yiem wuov minc zinh nyei zuiz nyei njien-youh orn-lorqc, mv baac hnamv taux hoz nqaang nyei njien-youh. Ziouv gorngv mbuox Mose oc, meih nanv jienv haaix nyungc? Mose dau ninh gorngv biaav-mbiaac. Tin-Hungh gorngv heuc meih oix zuqc guaengx njiec ndau mingh. Guaengx njiec ndau oc, Mose ziouc guaengx diuh biaav-mbiaac njiec ndau oc. Biaav-mbiaac ziouc benx diuh naang daaih, haeqv ninh biaux nqoi mingh. Ziouv gorngv mbuox Mose oc, sung meih buoz nanv jienv ninh nyei doiv maah! Mose ziouc sung ninh buoz nanv jienv naang doiv oc. Naang ziouc aengx benx diuh biaav-mbiaac mi'aqv. Nanv naang naaic oix zuqc nanv m'nqorngv oc. Hnangv jiex gorngv nor, nanv naang naaic zuqc nanv m'nqorngv nor, ninh nyei doiv kuing jienv meih buoz, ninh mv nyorqv meih. Mv baac ninh nanv ninh nyei naang doiv bun cing gorngv ninh bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh gorngv oc, mv maaih haaix dauh gorngv nanv naang, nanv naang doiv, yietv nanv naang doiv dangh naang m'nqorngv nyorqv meih aqv. Mv baac ninh jiez gorn oc, bungx hnyouv Tin-Hungh gorngv nyei waac, ninh nanv naang doiv, mv diuh biaav aengx nzuonx daaih oc. Naaiv bun mbuo mangc taux pou-tong nyei biaav-mbiaac yiem Mose nyei buoz oc, Tin-Hungh longc zoux mbuoqc horngh nyei sic. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc taux naaic cing nyei bun mbuo mangc taux oc. Cuotv liuz ninh guaengx diuh biaav njiec ga'ndiev ndau. Diuh biaav daaih benx biaav-mbiaac nyei sic. Yiem mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Yie mv gunv gorngv mbuo maaih haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc baac, se gorngv mbuo nyei maengc naaic haaix nyungc baac yiem mbuo maengc, se gorngv mbuo mv guaengx njiec ga'ndiev ndau yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo mv surrender oc, mbuo mv bun njiec yiem Tin-Hungh nza'hmien oc, mbuo mv haih bun Tin-Hungh longc daaih zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Yiem ninh ganh nyei buoz nor benx diuh biaav-mbiaac, yiem wuov ndau gaeqv daaih nyei ndiangx, juqv ndorqc nyei ndiangx, daaih haeqv, daaih ndiangx-nqaai ndiangx-daic hnangv. Mv baac bun guaengx njiec Tin-Hungh nza'hmien oc, bun Tin-Hungh longc oc, buatc mbuoqc horngh nyei sic. Yie oix bun mbuo mangc camv gorx ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem naaiv hnangv nor. Naaiv naaic gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux Ziouv gorngv heuc guaengx njiec, ninh guaengx njiec liuz zorqv cuotv mbuoqc horngh sic. Ih hnoi oc, yie oix bun mbuo mangc taux Tin-Hungh haih zoux nyungc-nyungc tong. Se gorngv Tin-Hungh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic tong biaav-mbiaac, Tin-Hungh haih zoux mbuoqc horngh sic tong taux mbuo nyei maengc. Mv dungx gorngv mbuo naaic mv jienv nyei, mbuo naaic jienv gorngv bun taux Tin-Hungh. Tin-Hungh paaiv Mose mingh dorh ninh nyei mienh cuotv I^yipv Deic-Bung oc. Mv baac I^saa^laa^en Mienh oc, ninh mbuo zuqc siouc kouv haic aqv. Mv baac Tin-Hungh oc, ninh ndaangc wuov 40 hnyangx oc, ninh hnamv jienv ninh oix tengx, mv baac ninh ganh za'eix tengx dorngc mingh. Liuz mv baac ninh longc ninh ganh nyei qaqv oc, ninh hnamv jienv ninh buatc I^yipv Mienh oc, hoic ninh Hipv^lu Mienh, hnamv jienv gorngv ninh tengx. Liuz ninh tengx liuz nzunc hnoi ninh tengx dorngc mingh ninh zuqc biaux oc. Ninh ganh nyei za'eix tengx I^saa^laa^en Mienh mv haih tengx cuotv oc. Liuz nzunc hnoi Faalo Hungh oix lorz qangx daix ninh. Ninh biaux cuotv 40 hnyangx, 40 hnyangx jiex liuz oc, ih zanc aqv, m'dauh Faalo Hungh yaac daic mi'aqv. Mose duqv 80 hnyangx mi'aqv, goux ba'gi yungh hnangv. Liuz Tin-Hungh oix paaiv ninh nzuonx mingh oc, njoux I^saa^laa^en Mienh, dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv. Ninh jaiv sin biaa nzunc oc, biaa nzunc ninh gorngv ninh jaiv sin, ninh mv haih zoux, ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh jaiv sin biaa nzunc liuz, Tin-Hungh zoux ziex nyungc nyei mbuoqc horngh nyei sic oc. Mv deix buo nyungc mbuoqc horngh nyei sic Tin-Hungh zoux daaih bun ninh mangc taux, bun ninh gorngv Tin-Hungh caux ninh yiem. Da'yietv nyungc oc, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh sic, Tin-Hungh heuc Mose guaengx njiec ndau, guaengx ninh biaav-mbiaac njiec ndau oc. Mose guaengx biaav-mbiaac njiec ndau liuz, biaav-mbiaac benx naang. Biaav-mbiaac aengx liuz heuc zorqv oc, ninh aengx zorqv daaih oc, aengx benx biaav-mbiaac mi'aqv. Ziouv gorngv mbuox Mose, sung buoz nanv, ninh nanv jienv benx, zoux haaix nyungc oc, naaiv benx naang oc. Weic zuqc yiem I^yipv Deic-Bung naaic ninh mbuo zaangc naang nyei mienh. Mbuo buatc oc, Mose mingh taux wuov caux Faalo Hungh gorngv oc, ninh mbuo zoux huaang-nyinz nyei mienh oc, ninh mbuo zoux naang cuotv daaih oc, ninh mbuo biaav oc. Liuz Mose caux Aalon fih hnangv oc, bungx ninh mbuo nyei biaav njiec mingh aengx benx naang daaih oc, weic zuqc ninh mbuo mangc gaax haaix dauh nyei zienh gauh henv oc. Liuz Tin-Hungh mbuo buatc oc, zien wuov dauh Tin-Hungh, ninh nyei naang naqv wuov deix naang oc, mbuo buatc taux naaiv hnangv nor. Liuz naaiv da'yietv nyungc ninh bun mbuo mangc taux guangc njiec hnangv benx naang daaih, weic zuqc hiuv duqv gorngv hiuv duqv zaangc zienh nyei mienh yiem wuov naaic ninh mbuo zaangc zienh, ninh mbuo buatc taux hnangv nor. Da'nyeic nyungc oc, mbuoqc horngh nyei sic naaic, corc meih mv muangx oc, mv diuh biaav meih nanv jienv meih bungx njiec hnangv zungv benx naang mingh. Meih zungv hnangv nor. Da'nyeic nyungc meih mangc taux, da'nyeic nyungc mbuoqc horngh sic, Ziouv aengx mbuox Mose, Zorqv meih nyei buoz lom bieqc meih nyei lui-gem mingh maah! Mose ziouc lom bieqc ninh lui-gem oc, huotv cuotv daaih oc, buatc benx gomh huv baengc, ndopv baeqc nyei hnangv sorng nor. Tin-Hungh gorngv, Aengx lom bieqc nzunc meih nyei lui-gem mingh oc. Mose ziouc aengx lom bieqc nzunc mingh oc, ninh lui mingh liuz huotv buoz cuotv daaih oc, buatc longx mi'aqv, hnangv loz nor mi'aqv, caux sin zaangc yaac ndopv fih hnangv mi'aqv oc. Naaiv Cuotv I^yipv Sou 4 zaang 6 taux 8 oc, mbuo buatc taux naaiv da'nyeic nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic oc, gomh huv baengc naaic mv maaih haaix dauh zorc duqv longx, mv maaih zorc duqv longx oc. Liuz naaiv bun cing gorngv Tin-Hungh naaic zoux mbuoqc horngh nyei sic bun ninh mangc taux naaic hnangv nor. Da'faam nyungc mbuoqc horngh nyei sic oc, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, mv baac se gorngv ninh mbuo corc, ninh gorngv mingh taux wuov ninh mbuo mv sienx oc, meih haih zoux naaiv deix mbuoqc horngh nyei sic bun ninh mbuo mangc oc. Mv baac zorqv meih mingh taux wuov ninh mbuo corc mv sienx nor, aengx maaih nyungc mbuoqc horngh jangx-hoc oc. Sorng ninh mbuo corc mv muangx gorngv yie paaiv meih mingh nor, meih oix zuqc ndaamv deix, wuov ndaamv deix Naa^aa Ndaaih nyei wuom daaih dox njiec ndau-nqaai. Meih ndaamv nyei wuom ziouc yiem wuov ndau-nqaai benx nziaamv mi'aqv oc. Cuotv I^yipv Sou 4 zaang 9 yiemc. Mv deix buo nyungc mbuoqc horngh nyei jangx-hoc, Tin-Hungh mbuox ninh gorngv, meih buatc liuz meih hiuv duqv hnangv nor, meih mingh bun cing gorngv Tin-Hungh paaiv ninh mingh. Mbuo buatc ninh jaiv sin biaa nzunc, mv baac Tin-Hungh heuc ninh mingh taux nqa'haav laai nzunc ninh mingh aqv oc. Liuz Tin-Hungh gorngv mbuox ninh hnangv nor, mv baac Mose nyei biaav-mbiaac mbuo buatc oc, ninh zoi njiec ga'ndiev ndau oc. Zoi njiec ga'ndiev ndau liuz mbuo buatc ninh yiem jienv ninh ganh buoz nor benx ndiangx-ganx ndiangx-daic, longc tengx ninh mbiaac hnangv, longc goux ba'gi yungh hnangv, longc haeqv hieh juv hnangv. Mv baac ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic se gorngv ninh guaengx njiec bun Tin-Hungh nza'hmien. Yiem mbuo nyei maengc oc, mv gunv haaix nyungc yiem mbuo buoz baac, zorngv meih mbuo mv bun Tin-Hungh longc nor, mbuo mv haih buatc mbuoqc horngh nyei sic yiem naaiv hnangv nor. Se gorngv mbuo doqc jienv Cuotv I^yipv Sou mingh oc, mbuo buatc mv diuh biaav-mbiaac Tin-Hungh longc zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Yie saauv bun mbuo muangx oc. Biaav-mbiaac yiem Mose nyei buoz naaic gengh benx ndiangx-daic hnangv. Mv baac biaav-mbiaac bun Tin-Hungh longc zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Yie saauv bun mbuo muangx, mbuo koi mv hingh mbuo muangx longx oc. Tin-Hungh longc dongh mv diuh biaav-mbiaac zoux ziex nyungc mbuoqc horngh sic. Ninh longc mv diuh biaav-mbiaac benx naang, naqv Faalo Hungh nyei naang. Yiem Cuotv I^yipv Sou 7 zaang 12 yiemc mbuo buatc ninh taux mbuox Faalo Hungh bun nyei mienh mingh oc. Faalo Hungh nyei mienh zoux huaang-nyinz oc, benx ninh mbuo biaav benx naang daaih, ninh mbuo bungx ninh mbuo naang njiec daaih, ninh mbuo naang gauh hlo jiex Faalo Hungh naang oc, naqv Faalo Hungh naang. Cuotv I^yipv Sou 7 zaang 12 yiemc, mv diuh biaav-mbiaac hnangv nor zoux. Da'nyeic nyungc biaav-mbiaac, Tin-Hungh longc biaav-mbiaac mborqv ndaaih. Ndaaih, Mose longc mv diuh biaav-mbiaac mborqv ndaaih oc, Tin-Hungh mbuox ninh zoux, ndaaih ziouc benx nziaamv mi'aqv. Cuotv I^yipv Sou 7 zaang 17 yiemc taux 20 yiemc. Biaav-mbiaac nyei qaqv mbuo buatc taux Tin-Hungh longc biaav-mbiaac nyei qaqv hnangv nor. Da'faam nyungc oc, Tin-Hungh heuc Mose zorqv biaav-mbiaac nanv jienv sung jiex daaih oc, sung jiex ndaaih oc, ndoqv, njang oc, gu'nguaaic oc, bun gaengv cuotv daaih buangv nzengc I^yipv oc. Cuotv I^yipv Sou 8 zaang 5 yiemc. Liuz da'feix nyungc oc, mbuo buatc zorqv biaav-mbiaac mborqv nie-mbung oc, nie-mbung ziouc benx gaengh mbung buangv I^yipv Deic-Bung oc. Cuotv I^yipv Sou 8 zaang 16 yiemc, mbuo buatc taux biaav-mbiaac bun Tin-Hungh longc nyei hatc maaz oc. Liuz da'hmz nyungc mbuo buatc oc, Mose ziouc longc biaav-mbiaac oc, ziangv jienv lungh oc, ziangv jienv gu'nguaaic lungh, Ziouv ziouc bun borngz mba'ong, domh mbiungc borngz mba'lingc njapc njapc nyei njiec taux ndau. Ziouv ziouc bun lungh duih borqc njiec oc. Mbuo buatc duih borqc hlo gorngv mborqv ninh mbuo saeng-kuv, mborqv ninh mbuo gaeng-zuangx. Cuotv I^yipv Sou 9 zaang 23 yiemc, mbuo buatc oc, biaav-mbiaac nyei hatc maaz Tin-Hungh longc oc. Liuz mbuo buatc oc, Mose oc, aengx sung mv diuh biaav-mbiaac jiex I^yipv Deic-Bung nyei gu'nguaaic oc. Ziouv bun dong bung maengx nyei nziaaux buonc yietc hnoi yietc muonz oc. Da'nyeic ndorm nziaaux ziouc buonc jopv nyeiz njunh njunh nyei daaih bieqc deic-bung oc. Cuotv I^yipv Sou 10 zaang 13 yiemc, mv diuh biaav-mbiaac nyei hatc maaz Tin-Hungh longc oc. Liuz mbuo buatc oc, Mose aengx sung mv diuh, Tin-Hungh mbuox Mose sung meih biaav-mbiaac jiex koiv gu'nguaaic oc. Wuom ziouc bun koiv, bun I^saa^laa^en Mienh yangh jauv nqaai nyei jiex domh koiv. Mbuo buatc cuotv fangx nangh oc, ninh sung ninh biaav-mbiaac wuov koiv-siqv nqoi daaih. Mbuo buatc taux biaav-mbiaac nyei hatc maaz. Cuotv I^yipv Sou 14 zaang 16 yiemc. Mbuo buatc Mose ziouc sung jiex koiv oc, liuz gu'nguaaic oc, lungh njang koiv nyei wuom ziouc aengx gapv zunv oc, benx loz mingh. I^yipv nyei mienh yiem wuov koiv gu'nyuoz daic nzengc oc. Cuotv I^yipv Sou 14 zaang 27 yiemc. Mose aengx longc biaav-mbiaac mborqv oc, la'bieiv oc, la'bieiv cuotv wuom. Cuotv I^yipv Sou 17 zaang 5 yiemc. Naaiv ninh longc dorngc mv nzunc oc. Mv nzunc ninh longc dorngc liuz ninh mv duqv bieqc, dongh Tin-Hungh bun ninh oix bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung mbuo jangx duqv aqv. Da'yietv jiex nzunc ninh mborqv cuotv daaih oc. Da'nyeic nzunc Tin-Hungh gorngv heuc caux la'bieiv gorngv waac. Mv baac ninh qiex jiez haic, mienh ngopv gorx ninh oc, ninh longc ninh biaav-mbiaac mborqv la'bieiv cuotv wuom daaih bun ninh mbuo. Tin-Hungh gorngv meih yiem dorng zuangx mienh hnangv nor zoux baaic ninh oc, liuz ninh mv duqv bieqc taux Kaa^naa^an Deic-Bung, ninh zuqc daic yiem wuov deic-bung-huaang. Mbuo buatc taux naaic nyei. So mbuo buatc taux Mose mbuox Yo^su^waa oc, ginv deix mbuo nyei mienh daaih. Ninh gorngv liuz ninh mbuo caux mienh mborqv jaax, da'yietv jiex kang ninh mbuo caux Aa^maa^lekv mienh mborqv jaax oc. Ninh gorngv njang hnoi yie oix nanv jienv Tin-Hungh bun nyei biaav-mbiaac souv jienv wuov. Mbuo jangx duqv oc, ninh nanv jienv ninh biaav-mbiaac sung jienv buoz oc, sung jienv nor I^saa^laa^en Mienh hingh. Ninh sung lauh daaih ninh buoz kouv gorx oc, nor ninh sung jienv ninh buoz yietv njiec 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 daaih nor, ninh mbuo suei jienv mingh. Mv baac ninh yietv sung jienv henv guaax nor ninh mingh oc, cingx daaih ninh mbuo heuc longc borng buoz mienh. Mbuo hiuv duqv borng buoz mienh nyei waac-fangx dongh naaic oc. Ninh mbuo heuc i dauh mienh daaih tengx Mose baav jienv ninh buoz, bun ninh sung jienv nor, bun mbuo nyei fingx haih hingh aqv. Mbuo hiuv duqv borng buoz mienh mbuo buatc oc, ninh fangx hnangv nor, yiem naaic Ging-Sou naaic hnangv nor. Liuz mbuo buatc duqv cing nyei haah? Mbuo buatc duqv cing nyei oc. Biaav-mbiaac yiem mbuo nyei buoz naaic mv maaih haaix nyungc jaax-zinh, ndiangx-daic hnangv. Mv baac biaav-mbiaac bun Tin-Hungh longc naaic zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Singx Nzung Sou 23 zaang da'feix yiemc hnangv nor gorngv, nzutc nor waac hnangv nor gorngv oc. Naaiv Ndaawitv ninh gorngv, maiv gunv yie yangh zuqc daic nyei dorngx mingh, dongh linh, hmuangx nyei horngz mingh, yie maiv gamh nziex haaix nyungc, weic zuqc meih caux yie yiem. Meih longc biaav-mbiaac ndaangh ngau goux jienv yie. Mbuo buatc hnangv, sorng mbuo mv buatc taux Mose nyei biaav-mbiaac ndaangh ngau nor, Ndaawitv Hungh Diex fiev naaiv mbuo mv bieqc hnyouv nyei aqv. Sorng mbuo hiuv duqv gorngv ninh nyei biaav-mbiaac ndaangh ngau nyei hatc maaz hnangv nor goux mbuo. Mbuo buatc taux mv deix biaav-mbiaac ndaangh ngau nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv gorngv mbuo nyei maengc naaic zuqc daic nyei dongh linh hoic mbuo, hmuangx nyei horngz hoic mbuo, mv gunv gorngv maaih gamh nziex nyei sic hoic mbuo, mbuo mv zuqc gamh nziex weic zuqc Ziouv caux yiem. Mbuo jangx jienv oc, yie maiv doic mingh lorqc, mingh taux ninh mbuo mv sienx lorqc, yie mingh taux mbuox ninh mbuo naaic ninh mbuo hnangv naaiv sienx oc. Mose gorngv, meih gunv mingh aqv, yie caux meih yiem. Maaih mv deix mbuoqc horngh nyei sic, maaih mv deix mbuoqc horngh nyei jangx-hoc bun cing gorngv meih caux yiem. Mbuo buatc taux biaav-mbiaac nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Naaiv hnangv nor nyei aqv. Biaav-mbiaac yiem Mose nyei buoz benx pou-tong nyei biaav-mbiaac, bun Tin-Hungh longc oc zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac mbuo buatc oc, mbuo buatc oc, ninh zuqc 40 hnyangx yiem deic-bung-huaang. Ninh nanv diuh biaav-mbiaac. Mbuo buatc taux naaiv hnangv nor nyei aqv. Ninh benx diuh biaav-mbiaac hnangv, 40 hnyangx ninh buatc diuh biaav-mbiaac naaiv gengh biaav-mbiaac hnangv. Mv baac dongh 40 hnyangx ninh dorh Tin-Hungh nyei mienh cuotv I^yipv Deic-Bung oc. Mose nyei maengc naaiv 40 hnyangx yiem wuov hungh dinc, 40 hnyangx yiem wuov deic-bung-huaang goux ba'gi yungh, 40 hnyangx dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv deic-bung-huaang. Mv deix 40 hnyangx ninh nqa'haav laai nyei 40 hnyangx naaic ninh buatc Tin-Hungh nyei qaqv yiem ninh biaav-mbiaac. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei. Mose nanv jienv diuh zinh ndaangc naaic 40 hnyangx, ninh 40 hnyangx lunx nyei ziangh hoc nanv jienv hungh nyei biaav. Liuz 40 hnyangx yiem deic-bung-huaang nanv jienv ndiangx-daic. Mv baac 40 hnyangx oc dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv yiem wuov deic-bung-huaang, nanv jienv dongh mbuoqc horngh nyei hatc maaz nyei qaqv. Haaix zanc ninh buatc taux naaiv ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh caux ninh yiem. Ih zanc mbuo maaih Singx Lingh caux mbuo yiem oc, mbuo buatc cing Tin-Hungh qaqv, buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Yie oix naaic gaax jiu-baang mienh muoz oc, meih mbuo maaih haaix nyungc yiem mbuo nyei buoz haih bun Tin-Hungh longc zoux mbuoqc horngh nyei sic? Yiem mbuo ganh nyei mbuo mangc nor buatc mv maaih jaax-zinh lorqc. Mv baac se gorngv mbuo bun Tin-Hungh nor gengh buatc mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo maaih nyei oc. Deix baav mbuo maaih nyei mv baac mbuo mv hiuv weic zuqc mbuo nanv gorngv diuh biaav-mbiaac lauh haic 40 hnyangx. Meih maaih Tin-Hungh longc nyei oc, mv baac mbuo nyei biaav-mbiaac maaih deix mbuo zungv hiuv duqv mbuo mbiaac gorngv mbuo bangc diuh biaav-mbiaac mi'aqv. Mbuo daaih hnoi-hnoi longc hnangv Mose nor. Se gorngv Tin-Hungh haih longc Mose nyei biaav-mbiaac, Tin-Hungh yaac haih longc meih mbuo maaih nyei fih hnangv nyei biaav, maaih nyei yiem mbuo nyei maengc, maaih nyei buonv-zeic qaqv fuqv dorh Tin-Hungh bun mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mv buatc cing naaiv, yie bun mbuo mangc taux siang-ngaengc waac maaih dauh mienh hnangv nor. Se gorngv Tin-Hungh oc, haih longc yietc diuh ndiangx oc, haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh nyei biaav-mbiaac haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Dorh jienv yie saauv ziex nyungc bun mbuo mangc, Tin-Hungh haih longc mbuo maaih nyei zoux mbuoqc horngh nyei sic nyei. Mv baac mbuo mv buatc taux naaiv, yie oix bun mbuo mangc taux siang-ngaengc waac oc. Maaih haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc, maaih deix gorngv yie mv maaih biaav-mbiaac. Mv baac mbuo maaih deix maaih mbiauh, maaih deix maaih mbiauz yiem mbuo nyei maengc nyei saah? Mbiauh caux mbiauz haaix nyungc oc? Maaih haaix nyungc yiem mbuo nyei buoz dongh mbuo gunv jienv mbuo nyei maengc, dongh mbuo haih njiec haih bun Tin-Hungh haih longc? Mbuo jangx jienv oc, yiem Ging-Sou oc, yiem wuov Yo^han Sou 6 zaang 9 yiemc mingh taux 13 yiemc oc. Maaih dauh dorn nor, ninh hnangv naaiv gorngv, mv dauh dorn ninh yiem naaiv, ninh maaih dauh dorn ninh maaih biaa norm longc mbiauh baali nyei mienh nyei njuov caux i dauh mbiauz. Mv baac mbuo jangx duqv nyei oc, Yesu oc, mienh camv gorqv maaih 3000 dauh m'jangc dorn mienh yiem jienv wuov, liemh jienv m'sieqv dorn, liemh jienv fu'jueiv naaic ziepc lengh cing mienh oc. Liuz ninh mbuo ziangh hnoi yiem wuov muangx Tin-Hungh gorngv nyei waac, ninh mbuo mv duqv nyanc ga'naaiv ninh mbuo nyei sie nyei. Liuz Yesu naaic gaax ninh sai-gorx mbuo, mbuo haaix nor uix ninh mbuo oc? Naaiv naaic ninh gorngv, O, mbuo zoux gong naaic 200 hnoi nyei gong, mv baac mv haih uix mv nzengc deix mienh oc. Liuz mv baac maaih dauh ninh sai-gorx gorngv, O, mv baac yiem naaiv maaih dauh dorn oc, ninh maaih biaa norm baali mbiauh zoux daaih nyei njuov, liemh maaih i dauh mbiauz. Mv baac mienh ndongc naaiv camv naaic, mbuo fungc haih bun duqv nqoi ninh mbuo oc? Yesu heuc ninh mbuo zueiz jienv, heuc zungv mienh zueiz jienv. Yesu daux gaux liuz, bun ninh mbuo yietc zungv nyanc nzengc oc. 5000 dauh m'jangc dorn liuz, caux jienv m'sieqv caux jienv fu'jueiv nor 10000, nyanc liuz corc zengc camv gorx. Ninh maaih nyei naaiv daaih njaaux taux mbuo hnangv dauh dorn oc. Mv dauh dorn naaiv ninh maa benx mienh jomc mienh, nyanc mv nyungc njuov nyei mienh aah, benx mienh jomc nyei mienh oc. Mienh jomc mienh aah, ninh longc mbaali mbiauh nyanc. Liemh mienh jomc mienh naaiv naaic hnangv yietc dauh nor, yiem zinh ndaangc mbuo lunx nyei mienh nor, mbuo hiuv duqv i dauh mbiauh nzaaih wuov nyungc aqv. I dauh mbiauh nzaaih caux deix njuov, mv baac njuov naaic mbiauh hmeiv huv gorx, mbuo zungv mv haih nyanc aqv, zong daaih benx njuov nyanc hnangv. Mv baac naaiv benx yietc donx hnaangx bun mv dauh dorn nyanc. Liuz mienh gorngv oc, ndongc naaiv camv nyei mienh oc, naaiv maaih mv dauh dorn maaih mv deix biaa norm njuov hnangv. Liuz aengx maaih i dauh mbiauh, mbiauh nzaaih fai mbiauh mbiauz hnangv naaic, fungc haih gaux mv deix 5000 dauh m'jangc dorn, liemh jienv m'sieqv, liemh jienv domh fu'jueiv oc, 10000 mienh nyanc oc. Mv baac ninh maaih naaiv oc, mv dauh dorn haih gorngv, Ziouv aah, yie mv bun meih lorqc, naaiv nyei maa bun yie daaih gaux nyanc donx hnangv, yie bun ninh meih, yie mv maaih nyanc loh. Mv zeiz oc. Ninh maaih nyei mv deix oc, longc biaa, ninh gorngv longc mbiauh zoux daaih nyei njuov oc. Biaa norm longc mbiauh zoux daaih njuov aengx caux jienv i dauh mbiauz, mv baac ninh bun Yesu. Yesu haih longc mv dauh dorn nyei ga'naaiv oc, uix 10000 mienh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Mv daan gorngv Tin-Hungh haih longc biaa, biaa mbiaac zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem Mose nyei maengc. Tin-Hungh haih longc mbuoqc horngh nyei sic zoux njuov oc, zoux mbiauz oc, bun mv dauh dorn maaih nyei. Ninh dongh ninh maaih nyei gaux yie nyanc yietc donx nyei hnangv. Mv baac ninh mv hnamv taux ninh ganh nza'hmien buonc, ninh hnamv taux zuangx mienh. Mbuo hnamv gaax mv dauh dorn oc, yietc seix mienh ninh haih la'kuqv nyei fai? Ninh hnamv taux mv dauh dorn ninh buatc nyei sic oc. Mbuo mangc gaax, mbuo maaih camv nyei, mbuo mv baac maaih nyungc njuov, mbuo maaih nyungc mbiauz nyei. Mv baac maaih deix mbuo nanv zietc gorx, liemh nanv zietc gorx mbuo kungx buatc njuov buatc mbiauz hnangv, mbuo mv buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Da'hnangv Mose nor, 40 hnyangx ninh nanv naaiv biaa mbiaac kungx buatc biaav hnangv, mv buatc mbuoqc horngh sic. Zuov taux ninh haih guaengx njiec ga'ndiev ndau mingh, zuov taux mv dauh dorn haih cunv bun Yesu oc. Yesu daaih nanv jienv daux gaux liuz, mbuo buatc taux se daaih haih bun deix zuangx mienh, haih longc daaih weic tengx zuangx mienh. Mose nyei biaa mbiaac se daaih haih longc daaih tengx zuangx mienh. Tin-Hungh bun haaix nyungc fuqv mbuo oc? Mbuo bun ninh longc tengx zuangx mienh nyei fai oc? Tin-Hungh naaic gaax mbuo nyei waac oc, meih nanv jienv haaix nyungc yiem meih buoz? Yie naaic gaax mbuo, mbuo nanv haaix nyungc yiem mbuo buoz ih hnoi? Mbuo buatc dongh mbuo nyei m'zing buatc dongh naaic fai mbuo buatc tong taux Tin-Hungh nyei m'zing oc? Juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Zaangc Diex, yie mbuo hiuv dingc gorngv Ziouv haih longc biaa mbiaac. Ziouv haih longc mv dauh dorn nyei njuov caux jienv mbiauz haih zoux mbuoqc horngh nyei sic, haih tengx zuangx mienh. Yie mbuo maaih ziex nyungc zingh nyeic, ziex nyungc fuqv dongh Ziouv bun yie mbuo maaih nyei, yie mbuo horpc zuqc longc tengx zuangx mienh. Hnangv Ziouv nyei waac Ging-Sou gorngv nor, mv gunv Ziouv bun haaix nyungc zingh nyeic yie mbuo, yie mbuo zuqc longc tengx zuangx mienh, lengc jeiv tengx sienx Tin-Hungh mienh yiem jiu-baang. Zaangc Diex, mv oix bun yietc dauh jiu-baang mienh ninh mbuo zueiz jienv naaiv, ninh mbuo maaih zingh nyeic nyei mv baac ninh mbuo yietc seix mienh zueiz jienv naaiv mv baac mv longc ninh mbuo zingh nyeic weic Ziouv. Liuz nzuonx seix mingh goiv muangx mienh nduov gorngv ninh mbuo zoux ziangx Ziouv nyei gong, mv baac ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo mv longc zoux yietc nyungc, Zaangc Diex. Weic naaiv yie mbuo mouz laanh mienh, maaih deix yie mbuo nanv jienv deix biaa mbiaac 40 hnyangx aqv, mv zoux haaix nyungc, kungx haeqv ba'gi yungh hnangv. Mv baac Mose nyei maengc hnangv nor, 40 hnyangx ninh gengh nanv jienv diuh biaa mbiaac hnangv. Mv baac maaih hnoi ninh zieqv duqv Ziouv, ninh guaengx njiec bun Ziouv longc, Zaangc Diex. Yiem wuov douc yiem hoz nqaang mingh aengx 40 hnyangx ninh aengx longc ninh maengc weic Ziouv. Zaangc Diex, yie mbuo zueiz jienv naaiv mienh mv maaih haaix dauh gorngv zaih bun yie mbuo maengc. Yie mbuo zueiz jienv naaiv naaic mv gaengh zaih bun yie mbuo. Yie mbuo mingh wuov douc yie mbuo mv hiuv duqv yie mbuo ziangh ndongc haaix ndaauv. Mv baac yie mbuo corc aengx maaih qangx maaih ziangh hoc nyei haih zoux weic Ziouv, bun yie mbuo gengh haih yienc daaih maaih nyei nyungc-nyungc bun yie mbuo guaengx njiec Ziouv nza'hmien, tutv njiec yiem Ziouv nza'hmien, tutv njiec yiem ziepc nzaangc jaax daaih, bun Ziouv longc yie mbuo, longc yie mbuo maaih nyei ziangh hoc, longc yie mbuo maaih nyei banh zeic, longc yie mbuo maaih nyei qaqv, longc yie mbuo maaih nyei zinh nyaanh, longc yie mbuo maaih nyei zingh ginx, longc yie mbuo maaih nyei, mv daaih gorngv nyungc-nyungc dongh yie mbuo maaih nyei, yie mbuo haih tutv njiec bun Ziouv longc weic Ziouv, Zaangc Diex. Weic naaiv zuov taux yie mbuo nzuonx seix yie mbuo haih buangh Ziouv, Ziouv se daaih gorngv haih gorngv longx nyei bou bieqc daaih, meih gengh longc nzengc meih nyei qaqv zoux weic yie mbuo, Zaangc Diex. Ziouv meih njoux yie mbuo daaih bun yie mbuo haih zoux kuv sic kuv gong, Zaangc Diex. Laengz zingh oc. Mv dungx bun yie mbuo njoux yie mbuo daaih bun yie mbuo njien-youh nyei yiem hnangv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en bun yie mbuo mv dungx jaiv sin hnangv Mose nor. Mose jaiv sin gorngv ninh mv hiuv duqv Ziouv, gorngv ninh mv haih gorngv waac, gorngv ninh mv puix duqv Ziouv, gorngv ninh mienh mv sienx ninh, gorngv heuc paaiv ganh dauh. Zaangc Diex, gorngv ziex nyungc jaiv sin nyei, yie mbuo yaac haih hnangv nor nyei. Mv baac bun yie mbuo mv dungx hnangv nor zoux. Bun yie mbuo gorngv, Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Yie mbuo zoux zuiz-mienh mv baac laengz zingh Ziouv mv nqemh yie mbuo, longc yie mbuo hnangv Baulo nor. Yie mbuo domh zuiz-mienh mv baac laengz zingh Ziouv nyei domh en zingh gauh hlo jiex bun taux yie mbuo. Ziouv buatc yie mbuo haih zoux nyei haaix nyungc gong, bun yie mbuo haih paaiv yie mbuo zoux, bun yie mbuo nqoi hnyouv nqoi eix nyei zoux, buangv hnyouv buangv eix zoux weic ceix jiu-baang, weic ceix Ziouv nyei sin. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo hiuv duqv yiem Siang Ging-Sou wuov, Baulo gorngv taux gorngv, yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou, weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu, ninh goiv yienc mbuo nyei maengc oc, mbuo nyei loz nyei maengc, jiex daaih nyei maengc se hnangv nor, mv baac Tin-Hungh tiuv yienc daaih, bun mbuo haih zoux ninh nyei gong, Mbuo maaih buonc haih zoux ninh nyei buoz caux zaux yiem naaiv lungh ndiev oc, zoux ninh nyei gong yiem naaiv jiu-baang. Nor hnangv diuh nzung gorngv nor, kungx Yesu Giduc hnangv haih hnangv nor zoux. Mbuo ih hnoi duqv haiz orn mbuo nyei hnyouv taux gorngv Tin-Hungh maaih lengc jeiv nyei gong bun mbuo laanh laanh mienh haih zoux oc. Yiem Ziouv Yesu, yie maaih lamh hnamv. Ninh se zoux jangx zoux qaqv zoux Ziouv. Naaiv norm gorn-ndoqv wuonx haic nyei dorngx, maiv gunv buangh zuqc wuom-ndoqv wuom-laangc, hoqc haic nyei hnamv, ndoqv haic nyei eix, yie maiv gamh nziex yiem naaiv seix zaangc. Orn hnyouv nyei Ziouv, yie nyei Zaangc Diex, yie se nyiemc Yesu Giduc. Yesu Giduc, tov benx baamh mienh, buangh nzengc njang-laangc wuov dauh gu'nguaaz, hoqc jiex nyei en, jaaix nyei cing-nyeic, zuqc ninh daaih njoux nyei mienh zoux doqc. Yiem ziepc nzaangc jaax, Yesu zuqc daic, cingx bun mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Yietc zungv nyei zuiz ninh tengx ndaamv jiex, weic Yesu daic yie cingx duqv ziangh. Yiem zoux gu'nyuoz ninh zuqc nzangc jiex, baamh mienh nyei jangx maiv hmuangx zuqc daic. Liemh zeih ndaauv dongh zoux gaengh nqoi daaih, taux da'faam hnoi Yesu paan naaic, njang-laangc nyei Ziouv, hingv daaih nyei qaqv, zuiz nyei buoz-lingh ndoqv yie maiv jiex. Yie sienx Yesu, bun ninh zoux Ziouv, weic ninh longc nziaamv zuov yie nzuonx daaih. Maiv zuqc zuiz-gunv, maiv gamh nziex daaih, weic duqv Giduc nyei qaqv tengx yie. Yiem cuotv seix taux nzuonx seix wuov zanc, Yesu liuc leiz ziangh maengc nyei jauv, deic nyuoqc nyei qaqv, orv mienh nyei eix, maiv haih zorqv yie cuotv Ziouv nyei buoz. Taux Ziouv daux gaux fai yie nzuonx seix, yie se nyiemc Giduc nyei qaqv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauh Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.